Tur kos bon ta bin den bòter chikí. Asina ta, no laga e Morris Garage MG tres Hatchback su size stroba bo di mira kiko tur e tin di ofresé. E MG tres Hatchback tin un next generation design ku ta refreshing, e tin personality i hopi style. Su signature London Eye headlight, su clean lines te na su sinku porta, e hatchback espasioso ta demandá atenshon di paden i pafó. Easy on the eye ku su European style interior, elegante, moderno. Anto asina bòl mane bo ta mir'é? Tur bista ta riba dje. Yama 462 7444 òf email sales at starcuracao dot com. E Pasco aki cu Flow un regalo ta trece hopi mas! Gana un aña di compras di supermercado gratis na valor di 9000 florin! Of un home entertainment bundle cu un 50 inch smart TV! Of un aña gratis di servicionan di Flow! Participa ta Fácil! Simplemente bundle bo servicionan, registrá òf top up. E Pasku aki, Flow ta duna bo tantu manera pa gana! Pa e mihó dealnan, registrá online via discoverflow.co slash Curaçao slash raffle òf bishitá nos den tienda awe mes. Felis anochi! Awe ta djabièrnè 29 novèmber i mas ku klaru nos ta kontentu ku bo ta sigui nos riba algun di nos plataformanan unda ku bo ta sea na Kòrsou òf kualkier otro parti di mundu. Bo ta sigui nos pa sa kiko ta notisia riba e dia di awe. Gasolin i diesel ta subi, pero awa i koriente ta baha. Dos aña prizòn pa hòmber ku a mata tio i heridá mama. Dos músiko yu di Kòrsou detené na Schiphol. Minister Sheldon Hato ta reakshoná riba tantu huida di hóbennan di JJIC. Hulanda te pidi despensa ofishal pa sklabitut. Tur esakinan i muchu mas. Ami ta Shana Ignacio i mesora mi ta pasa pa bo ku e promé informe ofishal. Dos músiko yu di Kòrsou a keda detené na Schiphol i vários informe polisial mas presentá pa nos kolega Tahiana Arroyo. Pa loke ta trata informenan polisial nos tin ku awe tardi ambulansa ke ta dirigí ku urgensia pa Kaya Locha pa asina atendé ku un aksidente serio ku a tuma lugá. Na nan yegada na e sitio por a komprondé ku algun ratu promé un pikòp ku no tabatin shofèr aden a baha kabes di seru i konsekuentemente a trapa un hòmber ku nèt tabata kana den e kaya ei. E hòmber a resultá seriamente heridá. Na momentu ku e promé ambulans a presentá na e sitio, tabata nesesario pa pidi un di dos ambulans. A stabilisá e víktima pa despues transport'é ku urgensia pa departamento di emergensia di CMC pa tratamentu médiko avansá. Awor mester bai wak ta kiko a bai robes ku e pikòp. Otro informashon ku a hala atenshon ta e echo ku trahadónan di un negoshi situá riba Seru Loreweg a bati alarma despues ku a konstatá un situashon poko sospechoso. Ta trata di un vehíkulo ku tin stashoná riba un tereno ya pa mas ku un siman. Ta trata di un tereno ku ta keda usá pa trahadónan di un negoshi, pues nan konosé tur vehíkulo ku ta stashoná riba e tereno aki. A pidi presensia di polis pa asina wak si ta trata di un vehíkulo prosedente di ladronisia òf algu otro. Polisnan tin atenshon p'e kaso aki. Dos integrante músiko ku a biaha pa Hulanda pa un fiesta ku ta tuma lugá mañan a keda detené na Schiphol. Segun informashon ku Extra ta disponé di dje, parse ku ta detenshon relashoná ku kaso di droga. Un di nan ta un yu Kòrsou ku ta toka trombon miéntras ku e otro ta un hòmber kubano ku pa hopi aña ta bibando na Kòrsou i ta toka trompèt. Nan dos a bai pa toka ku un banda popular pa un fiesta ku ta tuma lugá mañan djasabra. Extra a komprondé sinembargo ku nada lo stroba e fiesta pa sigui i lo remplasá e dos integrantenan ku otro dos músiko. Otro informe ku nos tin ta ku entrante otro siman djamars 29 di novèmber, tarifa di gasolin i diesel ta subi levemente, miéntras ku tarifanan di tantu awa komo koriente lo konosé un bahada. Esei segun kalkulashon di Bureau Telekomunikashon i Post. Kolega Anthony Pieter tin algun detaye. Entrante otro siman djamars 29 di novèmber, Tarifa di gasolin i diesel ta subi levemente, miéntras ku tantu awa komo koriente ta baha. Esei di akuerdo ku informashonnan di Bureau Telekomunikashon i Post den su último kalkulashonnan. Pa loke ta gasolin, ku aktualmente ta na 2.349 florin pa liter na pòmp, Esaki ta bira 2.353 florin pa liter, ku ta un oumento leve di 0.004 sènt pa liter na pòmp. Pa loke ta gasoil, ku aktualmente ta na 2.194 florin pa liter, esaki ta bira 2.221 florin pa liter, ku ta un subida di 0.027 sènt pa liter na pòmp. Pa loke ta tarifa di koriente, entrante 1 di desèmber por bisa ku e bahada lo ta di un promedio di 0.08 sènt pa kilowatt pa uso doméstiko, pues pa uso na kas. Awa ta baha ku 0.45 sènt pa meter kúbiko pa uso doméstiko, pues uso na kas. Segun Bureau Telekomunikashon i Post, tantu e bahada di koriente komo esun di awa tin di haber ku produkshon di koriente pa medio di energia di bientu i un entonashon mas grandi pa instalashon di produkshon mas barata. Pa loke ta gas, tantu silinder di gas grandi komo esun chikí ta keda igual, pues 80 florin i 16 florin. Te asina. E hòmber Panein ku a hinka su tio mata i tambe hinka su mama, a tende awe un kastigu di 2 aña. Kolega Ivo Coran tin e detayenan. Hues di korte di promé instansia a kondená e hòmber Michelangelo Panein, di 38 aña, na un kastigu di 2 aña di prizòn. E hòmber ta keda akusá di a hinka su mama di 75 aña na altura di su barika pa despues hinka su tio Elvin Panein, di 84 aña, mata ora esaki a trata na kit'é fo'i su mama. Ta trata di e kaso di asesinato ku a tuma lugá den Balawostraat na Marie Pampon dia 11 di novèmber 2021. Den un kaso anterior, en bes di duna veredikto, hues a pidi pa habri e kaso bèk pa motibu ku no a hasi sufisiente investigashon riba e problema sikiátriko di e akusado. Durante tratamentu di e kaso, Panein no a bisa ni un palabra. E akusado ta será den departamento di FOBA debí na su problema sikiátriko. Su mama, ku tabata presente den sala di korte durante tratamentu, a bisa ku e tin mas di 20 aña ta buska yudansa i tratamentu pa su yu, pero esaki nunka a resultá. E mama no ke e yu mas na kas, paso e ta trese hopi problema entre e ku su rumannan i e mes no ta konfia mas. E mama ta lamentá ku den sala di korte e akusado no a papia nada. E mama ta haña ku e mester sinta un kastigu hopi largu pa e siña su lès i no hasi algu asin'aki nunka mas ku niun hende. Fiskal a pidi 10 aña di kastigu mas guia di Klínika Capriles, pero hues awe a tene kuenta ku e malesa sikiátriko di e akusado i tambe ku e no ta kompletamente responsabel pa su aktonan. Aki 2 aña lo bolbe evaluá e akusado pa wak si mester alargá su kastigu. Tur esakinan i mas detaye mañan den Matutino Extra. I nos ta kambia di tema. Awe ta Dia Internashonal kontra Violensia di Relashon i kontra di Mucha i netamente awe a duna inisio na Orange the World. Esaki ta un kampaña mundial pa atenshon pa víktima di violensia relashonal i di mucha. Parlamentario Ana Maria Pauletta di PAR ta splika ku mester kuminsá duna prioridat na víktima di violensia. Awe nos ta duna inisio na Orange the World. Orange the World ta un kampaña mundial kaminda ta bisti oraño pa pone atenshon riba víktima di violensia relashonal, pero tambe violensia di mucha. Mi ta kere ta importante pa nos state ku awe no ta dia pa selebrá, pasobra tin ora bo ta mira riba Facebook "Felis dia di kontra violensia". Awe no ta dia pa nos selebrá ni dia pa nos ta kontentu. Mi nos ta hopi preokupá pa echo ku e sifranan di violensia ta subiendo, anto esaki ta nifiká ku tin mas kaso di violensia kontra hende muhé i violensia di mucha. Nos mester hasi algu pa kontrarestá e subida aki. Den e reunion nos a trese ayera algun konseho na minister di SOA, entre otro e parti di duna ban bisa, prioridat na hendenan ku ta víktima di violensia pa yega na un onderstand mas lihé, pa kita e dependensia finansiero ku nan tin na e agresor, pero tambe duna nan prioridat na momento di yega na un kas nan, ban bisa, sosial. Pasobra si bo tin ku bai bèk kas di agresor, nos sa ku e violensia ta kontinuá. Violensia i ban bisa, vooral físiko, semper mi ta bisa, e dal un bia ku nan dal bo e por ta bo último bia tambe ku nan ta dal bo, pasobra violensia por ta fatal. Loke bo ta ripara den sifranan di e di Kuerpo Polisial ta ku violensia ta e kaso number uno pa loke ta trata high impact crimes. Pasobra tur siman nos ta mira ku tin 12 òf 13 kaso di violensia relashonal. Dus den kuadro di esei mi ta kere nos tin un problema despues di Covid ku nos ta konfrontando, entre otro e echo ku tin mas inklaridat finansiero, tin hopi stress finansiero bou di nos komunidat awor aki. Stress finansiero ta hiba tambe na konsumo di alkohòl i otro tipo di supstanshanan. Banda di esei bo preokupashon pa bo propio salú, tur esakinan por a hiba na e echo ku a subi e kantidat di kasonan aki. Ta importante pa duna sosten na e agresor tambe, Pauletta ta sigui splika, i den kaso di mucha mester bin ku e kódigo di protekshon. P'esei ta e ta importante pa nos duna sosten na e agresor aki na momento ku e wòrdu detené, e haña e guia nesesario pa por ekspresá su emoshonnan di un forma responsabel, pero bo mester kita e dependensia ku e víktima tin na e agresor. Anto e por ta diferente, e por ta un dependensia sikológiko, pero e por ta dependensia material tambe. Por ta ku e ta dependé pa un entrada di e agresor òf e ta biba na kas di e agresor. Tur e tipo di kosnan aki ta pone ku hopi bia ku e víktima no tin otro rekurso ku no ta keda ku e agresor aki. P'esei ta importante na momento ku bo atendé ku e agresor, e wòrdu detené mesora, e víktima tambe haña e sosten di òf NGO òf gobièrnu pa asina su trayekto tambe kuminsá pa e por sigui encaminá e caminda. No por ta asina cu e violencia ta pasa, nos ta laga e agresor bay, anto cos ta sigui manera normal, pasobra loke nos ta mira ta sosode ta, aki dos siman bo tin bay mesun adres atrobe, pasobra atrobe tin un caso di violencia entre e pareha ey of entre e personanan di relacion cu otro. Den caso di mucha, e muchanan sa papia, sali papia facil. Mi ta kere einanan ta bini e kódigo di protekshon ku e minister a papia ayera over di dje. Mi a duna konseho na minister pa ankrele den lei, pasobra hopi bia muchanan ta òf sea serka dosentenan ta mira señalnan di abuso, bo ta mira si señalnan na dòkternan di kas. Anto e kódigo di protekshon aki ta obligá dòkternan di kas, obligá e sektor di enseñansa pa mèldu na momento ku nan ta mira señalnan di abuso. Awor aki ainda e ta demasiado boluntario ku si bo ke òf nò bo ta mèldu e abuso òf señalnan di abuso. Ku e proyekto di lei ku minister ta bai entregá aki bo tin bo tin un obligashon komo profeshonal pa mèldu ora bo mira un señal. Esei sigur ta bai yuda den kaso di muchanan pasobra muchanan hopi bia manera bo ta indiká no ta tresele dilanti, ta señalnan bo ta mira den nan komportashon òf físikamente ku nan ta pasa den algu. Siman pasá un hóben a hui for di JJIC. Segun Minister di Hustisia Shalton Hato e aña aki mas ku sinku hóben kaba a hui for di e instituto. Rondó di esaki ta lanta vários pregunta kual Minister Hato ta aklará. En bèrdat mi tambe a tuma nota di esaki. Laga mi splika bo asin'aki. Tin dos parti den JIC. Un parti ta e parti será i e otro parti ta e parti semi-será. E parti será ta sumamente difísil pa un hóben por hui for di dje i e parti semi será esei ta e parti ku e hóbennan tin mas libertat den kurá. I pa e kaso spesífiko aki e bèrdat e hóben aki a hui dor di di un òf otro manera el a yega na kurá i el a bula esaki. Awor tin un den komunidat ta komo si fuera ku ta na vários okashon hóbennan ta hui for di JIC. Último den parlamento mi a splika ku na e momentu ei ta tin un total di ocho persona ku e aña aki a hui i sinku di nan ta residivista, pues sinku di nan na mas okashon a hui. I ku huimentu mi no ke mendi solamente ku un hoben ta bula kurá manera esun último aki, pero e sobranan no a bula kurá sino un di nan ta ta asina ku nan tabata hunga futbòl i e bala a kai riba dak i ora ku konhuntamente ku e e otro personanan ku ta vigilá nan a yuda e hoben aki subi dak pa asina e por bai kue e bala. E e hoben a disidí ora ku e ta krusa e e hèki i i hui. Banda di esei bo tin e parti ku e hobennan nan no ta keda paden. Nan ta sali pafó pa asina nan por bai skol. Òf tambe tin hóben ku den wikènt nan ta bai kas serka nan famia i nan no ta regresá bèk. Anto esei tambe na momentu ku e hóben no regresá bèk i por ehèmpel tuma kontakto ku skol i tuma nota ku nan no ta na skol òf e orario di skol a pasa i nan no a yega ainda òf ku e dia a yega ku nan tin ku drenta bèk i ku nan tin ku tuma afskeit di nan famia i esei no tuma lugá, esei tambe ta wòrdu konsiderá komo un huida i ta bai over e ora na publiká esaki pa asina e komunidat lo por yuda pa wak na unda e hóben aki ta pa asina e por regresá bèk. Na momento ku drenta e melding ku un hóben a hui, ta kuminsá ku un búskeda. Minister ta sigui. Tin biaha un hóben ta hui i bai kas bèk. Òf bo ta haña bo ku un hóben ta hui i e ta bai den un sirkuito kriminal. I ta p'esei nos ta bai over na publiká e e asina yamá huida aki pa asina mas pronto posibel nos por lokalisá e hóbennan aki bèk. Banda di publiká e huida ei, kiko otro ta hasi pa enkontrá e hóbennan aki? Kiko mas ta parti di e búskeda? Sí, kuerpo polisial ta hasi un búskeda intensivo. Pues nan ta wak por por ehèmpel social media òf nan ta si si e hóben tin bo sa personanan ku bo sa ku nan tin un bon kontakto kuné, por ehèmpel un bon amigu, esei tambe ta tuma kontakto kuné si ta trata kinan di di hóben ku tabata serka su mayornan, e ora ei bo ta tuma kontakto ku e mayornan òf bo ta bai kas tambe pa asina wak si bo por lokalisá e hóben aki. I tin hóben nan ta hui i bai un kaminda, despues nan mes ta regresá yei bèk. Kambiando di tema nos tin un tiki atenshon pa situashon di mata i palunan na Parera. E kaminda ku ta kondusí na e pir di piskadónan na Bai Makola ta bèrdè bèrdè, un bunita bista pero sumamente peligroso ya ku e matanan a kuminsá subi kaminda. Tin sierto parti ku si dos outo pasa banda di otro, nan spil sigur lo dal kontra di otro. E piskadónan i habitantenan di e área aki ta pidi un yudansa. Si por laga kita e matanan ku ta subiendo kaya ya asina por sigui tráfiko mas trankil riba e kaminda aki. Bearing Point Caribbean resientemente a tene su di kuater konferensha anual tokante funshonamentu di ofisina di impuesto aki na Kòrsou, titulá Tax Administration Performance Summit. E evento a yama bon bini na ofisinanan di impuesto di shete diferente pais den region di Karibe. Kolega Oscar van Dam a papia ku Franco Diaz, Managing Director di e kompania. Señor Franco Diaz, e Tax Administration Administration Performance Summit ku a tuma liga aki na Kòrsou, kon a bai? Tabata un éksito? Sigur, sigur, tabata un éksito grandi pa nos kompania tambe. Imaginá bo ku kasi 75% di nos entradanan ta bin djafó, dus ta klientenan pafó di Kòrsou. Dus ta hopi importante pa nos mustra nos kapasidatnan na Kòrsou tambe. Dus esei tabata un éksito grandi pa nos a tene e konferensia na Kòrsou. I kiko nos komo Kòrsou por siña for di un summit asina? Bon, sowieso ta e sharing di knowledge, manera nos ta bisa, wak kon otro paisnan ta tackle sierto challengesnan ku nan tin i tambe pa pone esei na Kòrsou tambe tuma lugá. I m'a komprondé ku un di e puntonan ta henter e trayekto pa bai na un servisio di di impuesto digital. Esaki nos a siña for di esaki tambe? Sigur sigur, paso no ta e sistema so. E sistema ta un stap uno, no? E parti teknologia, pero tin otro faktornan tambe ta tuma un ròl hopi importante den kon pa mehorá e performance. No, i esei ta lokual ku foral nan a share huntu, anto ori tambe Kòrsou por siña di dje. Sí. Dus nos por siña for di esaki tambe. Sigur, sigur, sí. Riba 19 di desèmber, Hulanda lo pidi despensa ofishal pa sklabitut. Yu di Kòrsou na Hulanda ta ekspresá sintimentunan miksto. Marco Zandi Willems for di Hulanda tin e detayenan. E fecha ta konosí. Djaluna, 19 di desèmber, Hulanda lo pidi despensa pa sklabitut. Shete miembro di gabinete Rutte lo biaha pa Karibe Hulandes i Sürnam pa pidi diskulpa personalmente, miéntras minister-presidente hulandes Mark Rutte lo hasi esaki ofisialmente for di Den Haag, Hulanda. Notieks a papia ku yunan di Kòrsou bibá na Hulanda i e sintimentunan ta miksto. Segun e habitante di Den Haag, Kanishka Sommer, despensa mester bin di kurason i e no ta kompletamente konvensí ku esaki ta e kaso. E no ta bin di kurason. E no ta bin di kurason dikon? Pasobra mafei promé kaba ta tin un temporada kaba ku nan a pidi e manera pa hasiele, e no, el a bisa redundamente ku e no ta hasiele. Anto awor ke nan ta pone onder druk, anto e di ok, nos ta bai hasiele pero komo gobièrnu. Ke men e no ta bin di su kurason pa e hasiele. Dus e ora voor mij heeft het geen nut, pa mi no tin pakiko pa e hasiele. Si un kos no ta bin di bo kurason e ora no bo no mester hasiele. Pasobra tòg e no tin sentido e ora ei pa e hendenan ku ta verwagt e e despensa di kurason. Bo ta referí mi ta asumí na Minister Presidente Mark Rutte? Sí, klopt. Si e ta bin di kurason, bo ta haña ki ora i si e ta di balor agregá? Wak, pa sierto hendenan sí. Mi ta bisa ku hopi hende ainda ta struggle ku e tema ei, pero ya, pa ami no, pasobra mi ta bisa ku mi ta sigui dilanti. E kos a pasa, el a pasa. Kada ken ta tum'é na nan manera. Nos ta ban wak kiko ta bai pasa, pero te ainda ver para creer mañana nan ta bisa, pasobra nan a bisa nan ta bai duna e e despensa, pero nos ta ban wak cuanto ta dura, pasobra tur cos tin nan proceso. I nos ta drenta e hanchi deportivo kaminda kolega Carl Ruiter tin e detayenan di Surnam i Kòrsou ku a topa den e gran final di Kopa ABCS. Kopa ABCS a ranka sali ayera ku e dos promé partidonan pa loke ta trata e torneo aki di islanan Aruba, Boneiru, Kòrsou i Sürnam. E promé partido tabata entre selekshon di Sürnam i selekshon di Boneiru. Akinan selekshon di Sürnam ku fasilidat ta gana di selekshon di Boneiru ku skor di 4-1. Esaki despues ku for di promé tempu nan a pika dilanti tres nada den e partido. Pa e selekshon di Boneiru, Jurek Seinpal a salba honor ku un gol. Miéntras den di dos partido di ayer anochi nos haña isla ruman Aruba enfrentando selekshon di Kòrsou. Den un wega duru bringá e dos ekiponan aki ta empatá na dos i e ora ei a bai tanda di penal i akinan E selekshon di Kòrsou ta sali di porta grandi ora nan ta gana e tanda di pinalti pa asina klasifiká pa e final. E ora ei djasabra awor nan lo enfrentá selekshon di Sürnam den e gran final di Kopa ABCS, miéntras Aruba i Boneiru lo tin ku batayá pa e di tres lugá di Kopa ABCS edishon 2022. Manera mi a bisa for di inicio, awe ta djabièrnè i esei ta nifiká ku mañan ta djasabra. I djasabra den nos korant Extra tin e edishon, e sekshon Djasabra ma kaminda mañan lo tin entrevista tantu den korant komo riba nos plataforma digital ku Tirso Marsa, Marta. Tirso tabata den un eksposishon grandi na Taiwan i el a konta su eksperensia. Otro siman tambe despues di hopi aña e tin un eksposishon Ta tuma lugá aki na Kòrsou. No pèrdè e entrevista eksklusivo aki ku nos kolega Valeska Diaz tabata tin ku Tirso Marta. E kos ku ta interesante di e tipo di trabou ku mi ta traha, e trabounan ku mi trahando awor aki ta ku mi trahando hopi trabounan ku tin di aber ku konstrukshon na Kòrsou. Hendenan ku ta kuminsá traha kas, nan no por kabi traha e kasnan, kasnan ta keda na muraya so òf vloer, fundeshi so, tur e kosnan asina. Anto dor ku esaki ta un fenomeno ya internashonal, bo ta hañ'é rònt mundu, anto na Taiwan tambe mesun kos, anto esei e kurador a haña masha interesante, anto nan a invitá mi pa mi por traha un obra ku ta spesial pa e eksposishon ku ta bai tokante di e mesun temátika. Interesante sin duda. Por cierto, e entrevista completo lo t'ey mañan mainta den bo corant y for di dies or riba nos plataforma digital di Facebook, website y tambe riba YouTube. Así que nos yega na final di otro edicion di Noti Ex Estelar. Mas ku klaro, pa mi tabata un plaser informá bo henter e siman aki awe tambe. I mi ta kòrda bo pa bo kumpra bo korant Extra di mañan mainta pa mas informashon i tambe ku djaluna ku Dios ke nos tin un sita riba e mesun plataforma aki na e mesun orario. Pasa un felis anochi i un bon wikènt!